sabo mo sabo rok sabo side sini bai sabai geradi tongtongjak mani kul palaliya tongtongjak mani kul lalaliya mwsana uchungmani risa sorise mwsala sibu habo khokjawi risa sorise mwsachu ari amchuchu tongthogo risa sorise mwsao hwnkhe helmet bai khulugui mwsakhe tebo mwchangkhamo bwle. Omo wngkha chini tipra sarokmani tongthokmani mangpili kunu kaisa panda sanda wngwi lai thangkhai amtwi haino chini borok rok chwla sikla bwrwi sikla rok tongthoklaiui mwsalaio yakla yali tongthoklaiui mwsalaio. Omo wngkha mangpili kaisa kachawi packet tabuk tei social media o mo tabuk viral bo cholijak. Ekdigi borok rok tongthoklaiui bosorr kwtal bisi kwtal twring no lamsukjak tei kaisa fasing hwnkhe bisi kwtal twring naino thangtini no nukhungo bo khá khamani dukhu ni nokbar dukhu ni chumui songsaui faima hai wngwi thangkha twring naino thangwi thwikhe chini tiprasa khoroktham bike lahar patima bai saimanka thwngnai rok wngkha bisramgonjo rokmala ni kami ni borok rok saimanka je borok dewanpara bai bisramgonjo bazar ni kwcharo borok lahar patiwi bongni langma chokha hinui chwng koktoma ni bisingtwi saimanka thwngnani bisingo wngkha boyer deborma manoj deborma tei salka deborma mungwi chwla khoroktham rok. Bongni nukhungo bisi kwtal ni twring ni dino no dukhu ni chumui kolobsai faikha nukhungni bwsa bwtwi langma ariwi o naithok swngchar no yakarwi thangkha bisi kwtal ni twring naino hinui thangwi. Hwnkhe thwngnai hwnkhe Manoj bo ani batijan khlaio hwnkhe kaisa boyar bo batijan khlaio hwnkhe kaisa salka hwnkhe bo hwnkhe ani bike khlaikha. Boyos rok ekdom cherai cherai khuna? Boyos bolte no 20 ni above. Pori rok da tongbai borkha? Khoroksa pori tongo salka. Bosor rok? Bo BA khlai tongmani ta. Bo jaga lahar rok pati khnamo patiman? Abo hwnkhe जों bo pulia saima yaulok saimanka National Highway 8 number Agartala to Sabrum Road hwnkhe Dewan Bazar ni Malajani swkang Itbata Laidrop nai kisa khnaka. Bo khe khorok kaisa malkhongo nanda kalaijak? Kaisa bike no Bahima tong tinjona sin borok rok mo khe langma chokha mo din rok tam rok sanamsung lukurok kwbangma baksa busiya rok tongkho bike rok chalonglai tongkha abrong tui tam sanamsung. Ang kok kestarna mangkhe kok kestarna nai mangkhe omose जों jotono aw muwa bufa bwsabuti rok no hamjagui bo bike ro jorao kebo thangnani himnani porinani bagui bo bike ro ang kok kestarna musung maka omo jefro drive khlaio nijini sotrokono tei drive khlaitung tei kaham wansuk mungo drive khlaitung tei drugs twijak ba nungjak jajak abahai rogo drugs khlai yawi kaham sikha nathung abrok no ang sanamusung.